rui na sei nganv tha katu kadai swna pillar swna bammei hei tuang mung khang rui na aniu rui na ngamei bam, hei tuang functional president sw bammei, asana, Pou Dipu Gangmei, IAS retired, Honourable Chairman the Hill Area Committee tuang, kata ni kabi rui na sakhwang swlou e. Khatni hei tuang dais khou tu bammei, sakhwang lun phungmei ni tuang district ta ngai bammei, DLO, Additional District Magistrate khatni aniu tuang ginti kakaipui, hana IAS ni dungc bam e. Aniu tuang kandih tuang khin swna Tribal Affairs tuang Director ni phung bam e. Kata ni sakhwang swlou e. Karam di the, ki host bang rui na kumna welcome twmei tei, mi ta kamei pui tei kumna sei hei welcome swlou ni e. Khatni sei kum bammei puipu nunc guay, nzianmei, tau kum bammei, paengzaeng khang kum bammei, puinei swmei, asei kummei tuang timik khou kum bammei hei nthuk ning e twmei tuang lungning ning a guanglou bam nunc guay tei sakhwang swloumei le, Ravguangc tuang suaihiam asei lou tow puni the twmei tei malungning khou kumna neihloumei nai e. Sei kumna guang kaduaina bammei thu Kaipouc Ravguangc tuang zauzian puan ru e. Kakum kagay, kakum kaganv gaymei ti e, tingning gaymei ti e. Kumna aniu pang khou, kaganv kha khou sipai nunc ta aniu athung the twna pari sei hei resource person ta sw tu the. Sei hei Assam Rifle tuang CO ni dungc e, sei thu mak guayna kariumei tuang khatna di the twmei tuang kudam the sei dungc karuimei gay di the. Laa gayna sa khang mak ge, ke asei hei aniu hei chak bam khou tu e thu, charynmei chak bam khou na de history hei. Asei aniu tuang resource person swmei hei, saruk pakhat khou only 1% na de aniu khang dinclou kamei hei. 99% na dinclou khang nai e. Ki, hei 1% na sini aniu lungning khat rilouna aniu tuang history kathay hei thu, aniu tuang lulung hei mpeyna chwn cham lung cham lung bam puni twmei tei makhang makum ta re. Kabam kabam khou ai ta re. Rana nzianlouna aniu India khou na rama, India paeng ni tammei ganv khou kabam kabam khou Father of Nation twna aniu Indiamei khat sw timei thu, aniu tuang Father of Nation twmei hei Mahatma Gandhi na aniu hei alai khou aniu tuang syllabus khou aniu pou tow e. Europe khou ta ti kabam kabam khou Mahatma Gandhi tuang statue how mak ganv khou mpeyna emotional sw e as an Indian. Hei na ram kabam kabam pai hei ganv khou hei kummei tuang statue how mak ganv khou mpeyna Indiamei khat the twmei tuang emotionally proud moment aniu khou feel sw e. Hei tu kumna, so khou ta aniu as a whole aniu hei kandihmei the. Di, gaymei sei hei aniu Christianmei pang the. Aniu hei Adam kanei Eve tuang tiktou the twna aniu hei history ta pokhiammei tu hui hang ta kani di the. Ki kabang di thu Ravguangc na damcloumei nunc the twmei hei aniu thaylou khang nai the. Hebrew khou ta tau sam kumna, kandih hei damcloumei tang hei kabam kabam lung khang twna tau hei aniu hei Indiamei the twna lung the. In the first place, we are Indians. Indiamei the twna lungc datmei tang hei aniu hei North East India khou lungc dat timei thu, North East Indian the twna aniu ta chaklou dat the, aniu lwn bammei timei thu. Tara ka tha aniu tu bang na lungc lungc cho twna chak pu the. Kiu kum cham kumna China biang hang aliumei tribe khat the twna aniu hei sa bam khwan e. Great Wall of China tan bammei ta taliu thena, pak ta kamei pang thena kumna history hei kumna sa bam khwan e. North East of India sa dat tiki aniu hei thau ramei sa tiki Nagamei bam ta khwan the. Ni, Nagamei the twna tau hei aniu tuang resource person na sa khwan Naga Raj swna, Haipou Jadonang rui na freedom fighter khat the twna Nagamei freedom fighter twna recognize na. Nagamei bang khou aniu Nzemei, Liangmei, Rongmei, Puimei khat ta di thena Zeliangrong pui na aniu khat na swna lungc dat bam the. Sano puno na lungc bam the. Hei lu khou ta Nzemei, Liangmei, Rongmei, Puimei na lungc dat the. Adi kamei khat tu sw aniu tuang lulung hei, aniu tuang identity hei mpeyna vast sw e. We have a very vast identity. Ravguangc na thungc ku bam nai. Ki hei vast identity hei nai bammei hei chwn cham lung cham lung o tuang the. Nagamei ni chwn cham o, Zeliangrong pui ni chwn cham o, Tamenglong khou bammei guay ni chwn cham o tw tuang the. Asei hei heikummei tuang platform na bammei hei, heikummei tuang statue unveil sw bammei hei, kazanc khat kha, apou, Haipou Jadonang hei hei sina lian khalou khang ram e. Hei bang khou rui na aniu hei, asei hei plaque khat lou na, aniu Zeliangrong pui guay hei chwncham lungcham malungc puni the twmei tuang plaque tini the sei hei. Kandih katu sam kumna, nrung mak kha sin, Poumai, Kamei, pat kum clan clan pat kani di hei. Hei thu convenient khang de aniu hei. Aniu tuang lively convenient khang de. Chwna puna thu now, tampui tapu thu now kau nuh maning so. Kum tina aniu putow pumaek twna, in-laws na kumna nai tuang the. Hei tu kumna, hei tuang convenience kata clanism nai tuang the. Kum zaeng rui na, sei kummei tuang timei khou, ai tu peyna neilou e. Atuang home, bui sa ni, atuang kai khou ni, atuang home, akai ling khou, hei kummei tuang statue unveil swna, nzianmei asana Dipu rui na, karik phungna hei kummei tuang talou ne twna kalungning khou dilouna, hei tuang statue si kamei pou rui na kasiam ta tuang de. Anei, sai, awang nei khou thu, chumna information tiilou tuang ning e. Kamei pou kahak tatna, hei guat rei, hei kum de, kum de twna, thauna la hang talou tuang ning e. Hei kummei tuang thauna nai tana, asei hei akandih khou, mak guayna kandih de ti akhang sa thu, akandih tu ni the hei, atuang home ni, para puloumei bam khou hei kummei tuang thau tu, lou tau na bammei akhang thu peyna sanai e twmei hei sei Ravguangc zaeng khou tuang kulou ni e. Kapaeng khou zaeng Ravguangc asei hei witness sw the. Asei ka za thu Tamenglong hei, hei tuang apou Jadonang bangc khou chwncham lungchammei, pumtanmei, phungguangmeipu bangc khou aniu lungc puni the twmei hei peyna diu e. Aniu khou bammei guay, nzianmei guay le, aniu kakhat tei khou, aniu sei kaduaina bammei hei, kazanc khat kha, 78th anniversary, but death anniversary aniu ningtowmei tuang sw mak nga. Kamei rui aniu tuang resource person swlou kumna, kamei rui lungclou kanmei tei, aniu khang, aniu tuang jati khang, aniu tuang Nagamei khang, Indiamei khang, pumtan patna kamei hei athunglou kumna aniu ni tei thu aniu tuang barrier ti athung mak khang nai the. Kaganv khat kha thu, apou Jadonang rui na barrier akhat, house tax ti nuh mak ge twmei tuang barrier ta the. British bangc khou aniu hei, kaniw ning swna aniu ta lungc nuh mak ge twna athung tuang the. Titau thu aniu tabui ta athung khang, aniu khang thiammei tei athung khang the nzianmei guay le. Aniu chwna puna, pakhun khatna ta, sw pak khang sw mak guay tei ti kariu khang twmei aniu athung khang the. Akhatna swna lungc ta khang twmei aniu tuang priority the tei khou. Tei thu aniu meic rammei bangc ram ning the. Tei thu aniu independence na aniu ning sa lungc bam ning the. Aniu tuang barrier nai e. Barrier ti tabui cho tw e thu, division of aniu tuang lulung khou hei peyna division na rammei hei kariumei timik the twmei hei sei paguay loulou khou twmei tei masalou ni e. Lakaina sa khang nai e. Atang khatni sa nimei na gay e. Maru guayna sei, guangmei mei guay tei katiulou nimei twmei thu, aniu sei hei kummei tuang ming munglou towlou bammei hei, aniu lungning khou chwncham lungchammei kariumei tuang ram gay tei ai khou ni lungcthau ni the twmei tuang commitment hei rededicate lou khou twmei tei mung khou sa ni e. Kumna aniu ganvthum ta ni sei kummei tuang platform khou nangniw acknowledge bam di dana thungc ku e. Aniu ni lui mak mak khwan sini kandihmei tuang khin the twna kumna taanv bam khou nzianmei achaibung khat rui ni Manipur government tuang minister sw tuang the. Hina ram nga chana pu khak ni hill area guay tuang kaipouc swna tei hei kamei chairman phungc bam the. Malui mak khwan sini aniu MLA the kaniw thei kumna ta bammei hei peyna akhang ni parolou tow e. Aniu khang ni peyna nangniw tuang ravsuai paan khat na kumna taanv nu rui nu bammei hei mak guayna tuang prayer respond khat the. Kumna sei nzianmei CSO leader guay khatni sei leader hei bam guay guang kaduaina bammei hei aniu chwn khat na swna guang na ni ganv khou lungching lungc khou, khat khat ta chaeng zaylou khou, ban guang ta khou aniu hei kakhang kakhang na khat ning ri khou, kakai kakai khat na khat ning ri khou, kazati kazati khat na khat ning ri khou, aniu khat na de. Apou Jadonang rui na mak guayna khang lungclou kumna aniu ni lungcna ni the twmei tuang phay ding ding aniu ramlou khou twmei tei kham khou masalou tuang the. Mak guayna khou Ravguangc tuang chuzaenghna na salou khou tuang the.